Hablaremos de una serie de breaks que están basados en unas ideas que suelo utilizar habitualmente. Os recuerdo que os podéis descargar los archivos PDF gratis en mi página web y bueno, sin más, simplemente espero que os guste y muchas gracias por verlo. El primer break que os propongo hoy está basado en una idea que repetiremos posteriormente y que consiste en el agrupamiento de tres notas sobre semicorcheas y el posterior atresillamiento de esta melodía. ¿Qué entiendo yo por atresillamiento? El atresillamiento, si por ejemplo nosotros partimos de semicorcheas, todas las notas están igualmente separadas, pero al atresillarlas, las notas que hace la mano izquierda en este caso, se juntarán a las que hace la mano derecha, de tal forma que estas, las de la mano izquierda, ocupen la tercera semicorchea del tresillo de semicorcheas, originando una melodía que conocemos como shuffle. Retomamos semicorcheas y como explica Benny Greve en su DVD de Language of Drumming, nos ayudaremos de la palabra radio para interpretar correctamente las agrupaciones de tres notas sobre semicorcheas, de tal forma que la melodía queda de la forma siguiente. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ready, radio, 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 one. Ahora lo que haremos será swingar o atresillar esa melodía, de acuerdo a las semicorcheas atresilladas que hablamos antes, de tal forma que las sílabas de la palabra radio ya no estarán igualmente distribuidas. 1, 2, 3, 4. Radio, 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 one. 1, 2, 3, 4. Radio, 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 radio. Nos volveremos a ayudar de las agrupaciones de tres notas sobre semicorcheas atresilladas. Pero en este caso, rellenaremos todas las semicorcheas del tresillo de semicorcheas. Para ello, nos ayudaremos de unos paradiddles. Yo he escogido estos paradiddles, pero podríamos haber escogido otras agrupaciones de paradiddles.
No obstante, yo es la forma que tengo de abordar este break. Y para ello nos ayudaremos del paradiddle 5A y del 4A. Del 5A, la primera parte, es decir, derecha, izquierda, izquierda, derecha, derecha. Y del 4A, la segunda parte, es decir, izquierda, derecha, derecha, izquierda. D, I, D, D, I, D, D, I, I, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. D, I, I, D, I, D, D, I, D, I, I, D, I, D, D, I, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. 3illos de semicorchea o 6illos. Lo único que hemos hecho es agruparlo de 4 en 4 notas de tal forma que desplazamos el acento natural del 6illo, quedando en la siguiente melodía. 1, 2, 3, 4. Antiple, antiple, triple, antiple, triple, antiple, play, antiple. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, Triple, one, triple, and triple, two, triple, and triple, three, triple, and triple, four, triple, and triple, one. Nuestro cuarto break está basado en la repetición de una misma idea dentro de una medida irregular. Si nosotros tenemos las cuatro negras del compás, deberemos primero subdividir a 3illos de negras y posteriormente cada una de las negras de ese 3illo de negras deberemos subdividirlo a 3illos de corcheas. Nos ayudará a pensar como pulso de nuestro break el 3illo de negras, pero debemos saber siempre dónde nos encontramos dentro del compás. Para ello os recomiendo poder cantar tanto las negras como el 3illo de negras como el 3illo de corcheas dentro del 3illo de negras. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, triple, 2, triple, C, triple, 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 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, Nuestro quinto fill está basado en el rudimento Swiss Army Triplet. Es un rudimento que se repite cada tres notas y dentro de un contexto de semicorchea genera la melodía radio que hablamos en nuestro primer break. Hemos añadido algunas pequeñas modificaciones en la orquestación y además he preferido para este caso ampliar la duración a un compás, ya que en la canción se mostraba muy poco tiempo y creo que así se va a entender bastante mejor. Así que aquí tenéis el vídeo. Nuestro sexto y último break está basado en dos paradiddles bien conocidos,
como son el 7E y el 5C. Benny Greb se vale de las palabras Listen to the Radio para interpretar correctamente el paradiddle del 7E y de la palabra University para interpretar el paradiddle del 5C. Esto nos ayudará a colocar la melodía en cualquier contexto que nos encontremos e interpretarla correctamente. Para nuestro caso, no lo interpretaremos en semicorcheas, sino que lo haremos en seisillos. Listen to the radio, listen to the radio, listen to the radio, listen to the radio. University, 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 university. Antiple, antiple, triple, antiple, triple, antiple, fortiple, antiple. Antiple, antiple, triple. Triple, triple, antiple, fortiple, antiple. Antiple, antiple, triple, antiple, triple, antiple, fortiple, antiple. Listen to the radio, listen to the radio. University, university. Listen to the radio, listen to the radio. University, university. Si os fijáis bien en nuestro break, el Charles está interpretando tres sílabas negras. Esto provoca la sensación de que nuestro break está construido sobre semicorcheas, cuando realmente está construido sobre seisillos. Hemos llegado al final de nuestra primera clase. Espero que os haya gustado. Os recuerdo que me podéis seguir en Facebook, Twitter, YouTube, MySpace y por supuesto en mi web. Un abrazo, hasta pronto.